Kaaiban si muridnya. Nah, dengan sempurna kasih sayang. Inya menuduhakan itu sempurna kasih sayang. Artinya wali itu sifatnya kasih sayang, liwar kasih sayangnya. Sampai disebutakan di dalam kitab Hikam ini dan kitab lain, rahmaniyah hatinya wali seakan-akan sama dengan rahmaniyah zatnya Allah. Tapi bukan Tuhan itu ada nang menyamainya. Artinya daripada sempurnanya kasih sayang. Terhadap binatang, terhadap apa, kasih sayang banar. Sampai-sampai wali itu tadi besarnya di sisi Allah, sampai-sampai Tuhan memadahakan lawan siapa, Nabi Musa, "Ya Musa, maridtu." Hai Musa, aku sakit. Jadi ujar Nabi Musa, mustahil pian ini sakit. Maka pian artinya urang nang Rabbul Alamin, laisa kamitslihi. Lalu ujar Tuhan, maridha waliyyi. Waliku garing. Ngitu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam imam daripada segala wali. Hah? Katsiral ahzan, kita buka di hadis-hadis seperti di hadis Syama'il Imam Tirmidzi, katsiral ahzan. Rasulullah itu selalu banyak nang kaya sedih, nang kaya sedih. Kenapa jadi nang kaya sedih? Karena melihat, dibukaakan, dilihatakan ada kekotoran umat. Nah, sedangkan Rasulullah tu kasih sayang banar, rahmatan. Rahmatan ini kan kasih. Melihat kotor, Rasulullah sedih. Sampai Rasulullah itu baubah. Coba lihat kita dalam hadis-hadis. Karena apa? Menyandang, artinya kesakitan, artinya melihat kotornya umat. Nah, itu. Kecuali sudah Allah Ta'ala mengampuni lawan seseorang itu tadi dari umatnya, ada tanda-tanda diampuni, baru Rasulullah itu gembira. Nah, itu Rasulullah. Artinya itulah Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ada mempunyai perasaan kasih sayang nang rahmatan gitu. Allah Ta'ala tadi kasih sayang sampai bapadah tagaring-garing unda nih. Karena nyawa, ulah nyawa jua ya kanu. Amunnya nini babagus diri, ampih Tuhan garing. Maha Suci Tuhan garing. Nah, itu. Nah, jadi kita seharusnya disuruh meminta ampun kepada wali-wali, walaupun secara beborong. Hai wali-waliullah seluruh alam, atas bawah, ganal halus, orang mana aja, ulun banyak-banyak minta ampun kesalahan lawan pian. Karena ulun ini banyak menyakitakan hati pikiran pian. Ampuni ulun, saksinya Allah, ulun minta ampun. Dan ulun yakin pian mau aja maampuni, mamaapi ulun. Badahulu manangis sidin. Amun kita kaitu manangis wali-wali tadi. Seakan-akan Allah nang manangis. Kanapa? Kaimungan. Itulah di dalam hadis, Allah Ta'ala tu lebih gembira kalau kita itu minta ampun daripada seorang hamba nang artinya membawa pakakasnya di tunggangan, sampai di tengah jalan, taguring, hilang tunggangannya, kemudian cari ke sini kada dapat, sini-sini kada dapat, kaya apa sedihnya. Lalu bapikir, artinya aku babulik aja biar mati di situ. Sekali sampai situ ada tunggangan tadi, gembira banar kada? Gembira banar. Allah Ta'ala kalau kita minta keampunannya, bujur-bujur minta ampun, nafsu ammarah, faqtulu anfusakum, bunuh nafsu nyawa. Dzalikum khairul lakum, membunuh nafsu nyawa nang jahat, nang jahat, nang jahat, namun nang baik, nang baik kada boleh dibunuh, nang jahat ni dibunuh. Dzalikum khairul lakum. Itulah nang cagar membuka seluruh kebaikan. Kalau Tuhan madahkan baik, khairun pulang nakirah. Kada ada lagi, siapa kawa madahkan kada tuntung? Tuntung kebaikan semuanya. Pabilanya nafsu ammarah mati, semuanyaan baik aja lagi, kada lagi nang katanya. Nah, caranya mematiakan nafsu kada bisa. Laulal murabbi ma araftu rabbi. Jikalau tidak ada guru nang menuduhakan, kita tetap kada kawa. Kada kawa. Kada kawa. Man lam yakun lahu syaikhun, fasyaitan syaikhuhu. Imam Ghazali rahimahullah sudah mengarang Ihya nang lain-lain, banyak macam-macam karangannya. Sesudah melihat keadaan diri, aku belum berjalan lagi. Aku terjerat oleh ilmu nang aku karang-karang. Kada kawa terbuka hijab. Aku sudah tahu hijabku ini hanya satu, yaitu nafsu ammarah. Padahal mengkarang sudah macam-macam. Lalu sidin berniat masuk ke hutan batungkat, artinya sudah ujar guruku bungkuk, batungkat, bungkuk, meminta lawan Allah niat, ya Allah, ulun ini mengeluarkan diri dari rumah menuju hutan, minta tunjukakan guru, minta guru yang memimpin. Imam Ghazali. Imam, imam, minta guru nang menunjukakan ulun, minta. Artinya ulun masih di dalam kebingungan. Ulun masih balum bajalan. Urang menyangka ulun hebat sudah mangarang macam-macam. Tapi ulun lihat balum ulun lagi. Balum. Babila masuk ke hutan, ada urang di hutan tu mencari kayu, betanam tanaman sekali. Assalamualaikum ya Ghazali. Nah, iya, ini urang kasyaf malihat kawan diaku. Iya, ini nang kabul doaku, kabul. Kabul doaku. Ikam Ghazali kada usah masuk hutan, bulik aja ke rumah. Ikam amalakan nang ini nah, andak dalam hati, sebigi ni ja andak di hati ikam. Alhamdulillah, terima kasih ulun guru ai. Bulik, mbah bulik sampai ke rumah, kada ada lagi nang jahat. Semuanya nang baik semuanya. Arti jahat di sini kurang jahat. Apa kurang baik? Bukan artinya kada baik, Imam Ghazali baik aja, cuma ada kekurangan. Habis kekurangan itu semuanya. Nah, karena dalam kitab Hikam ini, kalau dipadahakan Allah lawan kita itu ada antaranya, mustahil. Kalau dipadahakan Tuhan bersatu juga mustahil. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Wa nahnu aqrabu ilaikum, ilaihi min, ilaihi kah? Wa nahnu aqrabu ilaihi kah? Ilaihi min hablil warid. Allah Ta'ala itu bapadah, unda, ujar Tuhan. Mun nahnu tu, mun bahasa nahu tu unda, kata lah. Ya kah? Nah, unda lebih parak lawan hamba daripada urat lehernya. Parak banar. Artinya mengetahui banar Allah Ta'ala, tahu banar. Itu wa huwa ma'akum, Tuhan beserta kita. Artinya dengan pertolongannya dan ilmunya apa. Nah, kenapa jadi kita ini tahijab lawan Tuhan? Padahal tidak ada hijab. Lalu disimpulakan oleh urang-urang nang bahari, mulai Nabi sebujurnya, hijab kita sebuting. Ammarah bisu. Ammarah bisu. Nah, untuk mahancur ammarah bisu ini, melebur, kada bisa kecuali pasti ada guru. Gurunya itu Imam Ghazali, gurunya ummi. Urang bacari dunia, batanam, bacari kayu aja. Kada nang urang banyak bisi kitab macam-macam, kada. Ini gurunya Imam Ghazali. Karena ini guru cuma wasitah. Nang hakikatnya guru itu kan Allah Ta'ala jua. Jadi kada betentu urangnya kalau nang basurban, bajubah, kada tentu. Lalu kita dibukakan Tuhan, ini guruku, berapa syukur. Paribasanya andai kata kita mbah sudah tahu lawan guru ni, mati redho. Karena sudah ada nang menanggung jawab kita di sisi Allah, nang menyelamatakan kita jua. Ya kadang-kadang guru itu kada tahu nang inya tu keguruan oleh kita. Kadang-kadang itu ada hikmah, ada hikmah, ada rahasia halus lawan Allah Ta'ala. Inya kada merasa, kada tahunya. Tapi kita nang yakin ini guru kok. Paham lah? Itu ada hikmah. Nang jadi inya tu kada tahu, matinya tidak disyaratkan si murid itu tahu lawan perguruan, tidak disyaratkan. Tapi apabila inya tahu karena sudah ada buktinya, ya kah? Nah, itu berarti urang tu begitu tahu lawan guru, yakin, itu berarti urang tu sudah basampuk lawan Allah Ta'ala. Maha suci Tuhan, artinya bisa basampuk. Artinya urang tu wasil sudah. Apabila wusul kepada aulia, berarti usul kepada Allah. Nah, ini. Insya Allah lah. Sebab nang bersifat ilmu Tuhan. Kita ini cuma gon. Artinya insya Allah. Nang kaya itu tah. Sebab anunya itu, anunya cirinya itu kadada batulis di luar, kadada. Kadada. Paling-paling kita itu ada mangira-ngira pabila urang nitu manuduhakan kasalahan kita. Iya tah? Iya tah? Tinggal lagi kita ini, kita mencari guru. Datang guru, Tuhan maunjuk. Hanya kita, "Ya Allah, ulun minta guru, minta guru." Tuhan kabulakan doa kita. Ada guru, guru ini memadahkan kesalahan kita terang terus, tapi sidin kan rahmatan guru tadi. Tentu aja memadahkan tuh secara beadab, badaduaan. Ya kalau dang selalu habis-habisan madahkan tuh, kada nang artinya nang kada nang bakhil ya, kada bakhil. Trak sekali. Si kita ini merasa, "Ya Allah, kabul doa ulun." Lalu imong lawan ini, nah berarti sudah sampai lawan Allah Ta'ala. Gagah akal kita karena syukur. Nafsunya mati, akalnya gagah karena bersyukur. Kada mau lagi kita sampai kecuali nafsu ammarah hilang dulu. Ammarah lah, ammarah nang jahat. Lamun nang baik aja kada apa-apa. Nafsu handak sembahyang, handak guring, handak makan tu lain, lain ammarah lain. Handak mamam itu lain, ammarah lain. Nah, ini nang jahat nih, nang jahat nih, nang jahat. Jadi itu aja halangannya, nang jadi tahalang lawan Tuhan nih, ammarah ini aja. Ammarah ini iblis iya jua ngarannya, hantu iya jua si ammarah ini, musuh iya jua ngarannya. Jadi lalu Allah Ta'ala maulahkan guru mamati ikam musuh ini, dang disumbalinya, faqtulu anfusakum, dzalikum khairukum inda bari'ikum. Dzalikum khairukum inda bari'ikum, fataba alaikum. Nah, lalu Allah nang menerima taubat kamu, wa afa ankum. Ada fataba alaikum, napa, innahu huwat tawwabur rahim. Ada kalau di dalam surah Baqarah tu rasanya nang kisah Nabi Musa. Ya kalau lah, karena yang itu anu urang tasawuf ngambil faqtulu anfusakum, nafsu nang amarah. Kada kawa beuntungnya lamun kahada melewat guru nang menuduhakan. Gurunya itu jangan dianggap urang nang mesti bersurban, bajubah, bamacam-macam nang artinya kitabnya nang taturunannya nang, jangan, jangan, jangan. Nih Imam Ghazali sabagai contoh nang mayakinakan ka nafsu kita ini supaya kita jangan ragu-ragu. Cukup Rasulullah itu apa titelnya? Nabiyil um. Manulis kada bisa, mambaca tulisan. Nang ini nang ngaran nang jadi guru bujur-bujur, nang mamimpin bujur-bujur, ya kalo. Nah itu jadi bukan itu Imam Ghazali, jadi lawan situ sudah kita percaya aja. Tambah lagi Rasulullah. Bahaya deh. Alkitab. Wala yaqra'ul kitab, ma ana biqari'in, ma ana biqari'in, ma ana biqari'in. Jadi mulai kita dapat guru, yakin kita terima kasih kepada Allah, thank you kepada guru ini, kita sayangi, adab kita mendoakan. Doakan, doakan, doakan. Lawan apabila ada inya madahkan, ikam salah di sini, inya, atawa pian salah di sini. Kita itu sedapat mungkin, ya Allah, tulungi ulun, sekira jangan ketulahan lawan wali ini, ulun kawa melaksanakan perintahnya. Hati lo ka Allah, ya Allah, tulungi ulun. Sebab mun kada taufik, kada kawa. Tulungi ulun kawa melaksanakan suruhan ini. Nah, itu. Jangan dulu guru kita nang handak menyampaikan ke Tuhan ini, nang handak menyelamatakan awak seikungan nih. Kan awak kita ini nih, dunia iya, akhirat iya. Itu kalau nang ngaran manusia nih, dunia iya, akhirat. Lamunnya selamat ini, selamat dunia akhirat sekali, dunianya selamat, akhiratnya selamat. Munnya salah ini, akhiratnya hancur, dunianya pun hancur. Ya mesti ini, mesti cari jalan selamat. Minta lawan Allah Ta'ala. Minta, minta. Jalannya banyak-banyak baca salawat. Apabila banyak baca salawat, kena Allah nang membari. Atau berdoa, ya Allah, ulun minta. Nah, sebagaimana di dalam wirid-wiridan di antara guruku membaca, membari wirid lah, itu, Allahumma ausilni biman yusiluni ilaik. Allahumma ausilni biman yusiluni ilaik. Ya Allah, sampaiakan ulun dengan seseorang guru. Nang guru itu menarik ulun kepada pian. Ada guru membari doa nang kaya itu. Nah, kabul doa ini. Lalu kena terdapat. Nah, ini. Bah, mun sudah terdapat ini, paribasanya kada merupakan lawan nang banyak-banyak. Paribasanya nang banyak ini sudah tinggalakan aja paribasanya. Guru tu aja pingkuti kemana aja, kemana aja guru aja dibawa, kemana aja lawan umpat guru, kemana aja kada berpisah lawan guru. Paribasanya kata lagi lawan guru aja, kalau kemana lawan guru aja, di hati, di mata, di utak, di mana aja, sehingga melihat ini rasa pengguruan, melihat rasa cukup itu. Bah, sudah puas sudah. Sebab nini nang bujur-bujur syafi'. Allah menjadi membariakan lawan kita nang ini nang cagar membari syafaat nyawa buntungnya. Nyawa merasa sudah syafaatnya. Apalagi untungnya. Emang hakikatnya Nur Muhammad jua pang. Ya kalo, cuma kan ada Adamnya kalo, ada Nabi Adamnya, kan Nabi Muhammad aja, kan ada Nabi Adamnya. Ini nang man lam yasykurin nas lam yasykurillah, ya ni nas nang mana? Nah, ini tadi bukan mahina nang lain, bukan ini. Nah, itu tadi. Anu, cukup aja kalau nitu. Imam Ghazali tadi lawan Rasulullah tadi. Ya kah? Lawan Rasulullah itu tadi. Kada kawa, jadi kita mesti minta lawan Allah Ta'ala, artinya napa? Guru nang manuduhakan di mana aib kita. Sidin ini kasih sayangnya luar biasa lawan binatang gin, apalagi lawan manusia. Lalu memang kita ini jadi murid sidin ditakdirkan Allah, sidin tu memang jadi guru kita ditakdir Allah, masanya sampai langsung sidin memadahkan nyawa atawa pian, ya kah, atawa ikam, atawa inte, atau antum, nini nah sedikit ini nah. Pabila inti melaksanakan ini, ammarah hancur. Pabilanya hancur, inti tahu sendiri kena. Kaya mapa anunya, ya umpama iwak kan apa, model kaya manau. Nang kabaikan-kabaikan manau, pikiran senang, hati lapang, rezeki macam-macam. Rumah tangga tapi ada nang macam-macamnya lagi, aman damai, hanya tuh. Nah, ini tadi kasihan guru kita. Sampai Allah Ta'ala pada unda nih tagaring-garing tahu ka nyawa karena laku tingkah nyawa, lakasi ampih lalu nyawa macam-macam, macam-macam. Itu kisahnya tah. Sampai Allah mengaku garing telah. Nah, itu tadi, alhamdulillah. Cukup aja kali situ dulu. Sangkal kah? Nah, itu subhana. Subhana pamulaannya. Man lam yaj'alil ala auliya ilah min dalil alaih. Itu kira-kira nang kaya itu tah sebahagiannya pahamannya. Kalau Guru Bangil membacakan ini, ikam tahu lagi ya. Bilang batandik-tandik sidin, berasa tahu ini tandik-tandik sidin. Ai annahu Allah mumasilun lidzalik, fakama annahu, anna apa tadi? Anna siapa tadi? Anna Allah mumasilun lidzalik, artinya mairip, bukan arti mumasilun itu menyerupai, kada. Ya kalo dah, artinya nah, nang kaya itu. Fakama anna Allah muhtajibun lil aqwan ila makhluqin fahtidahum ilaihi wusulum ila ma'rifatihim amrun asir. Nah, Allah Ta'ala kan kada kawa dilihat, ya kalo? Karena akwan ini, karena akwan ini. Jakanya akwan kadada kan, melihat lawan mukawin, taga akwan ada. Jadi kada sampai ke situ. Nah, seperti demikian jua kita handak tahu nang ini wali, nang ini guru kita, amrun asir. Memang paling sulit nitu, paling sulit, paling sulit. Nah, sewaktu kita tahu kan ini guru kita, apa waktu nitu kah urang nitu jadi guru kita? Kada. Lawas sudah urang nitu jadi guru kita, cuma kita belum tahu. Kita nih tahu nang ini guruku hanyar aja, tahunya nang hanyar. Lamun urang tu jadi guru kita sudah lawas. Lawas urang nitu sudah, cuma kita hanyar aja tahu. Nah, tugasnya guru ini manuduhakan kesalahan kita. Nah, terserah kita aja lagi, tahan kah kada lah dituduhakan itu. Tapi lamun bujur-bujur dasar kita ampun guru ikam dituduhakannya itu nah, imung. Tidak ada kata-kata nang pahit, nang kasar, nang padas. Padahal parasa kita inilah nang bujur-bujur lamak manis. Inya memang dasar bujur-bujur guru kita pang. Jadi kita kadada sangkal, kadada mangkal, karena dasar memang seakan-akan ruh guru itu lawan ruh kita siji, satunggil, jadi satu. Hah? Al-muslim lil muslim kal jasadil, seakan-akan itu kada kawa dipisah-pisah ini. Nah, ini. Ikam ni lah dibari Tuhan husnudzon bahwa aku ni guru oleh ikam. Itu bujur, ikam tu bujur aja. Tapi akunya pulang, lamun aku ni bujur pulang, aku ini balum jadi guru lagi. Arti balum tak ya mudah-mudahnya kada, mun iya handak jadi pangkat itu kada, cuma memadahkan aku balum lagi. Nang bujur-bujur guru tu madahkan nang ini nah, nyawa namanya, empi nyawa nini, ya umpama nyawa kan nang gejala kepedekan kaya nafsu nih. Nah itu, lihat Guru Seman. Nah, ini guru, Guru Seman. Ya kah? Kita menyambat tu guru, bujur. Guru Samad. Sidin pabila urang mangaji di situ, nang dipadahkan sidin nang ininya. Nang intangannya, nang anunya, intangan nang kasilahunya itu. Jangan tak. Jadi kita ada nang tahan, ada nang kada. Amunnya tahan, ya. Sidin maambil dalil karena urang alim, dar'ul mafasid muqaddamun ala jalbil masalih. Kalau nang sudah bagus tu kada perlu diurus. Rumah apabilanya bagus kada perlu diurus. Mirisnya di mana? Itu nang mirisnya ini nang dilihati, nang dilihati mirisnya ini. Ya kan? Ada tukangnya nang disuruh makan apa ada sih nang anu ni kaimungan. Nah, itu anu misalnya tadi. Nah, jadi itu tadi pabila sudah kita mau, artinya tahu di anu tadi, Allah memberi hidayah kah? Itu sudah berapa napa? Seakan-akan kita tuh ngarannya badapat Allah Ta'ala di situ. Seakan-akan tuh. Tapi Tuhan kada baikung pang. Tetap aja tulis kalau sendiri mukhalafah tetap. Nah, jadi doa tadi kabul, artinya tadi salawat tadi barkatnya tadi lalu dapat guru, ya kan? Nah, itu pang lah. Artinya andai kata mati biar sudah ada di sini cukup pintu itu nih, sudah habis itu lah. Jangan guru, inggan kawan aja tentu nang bujur kawan sejati manuduhakan kasalahan kita. Iya kada ngaran nang sejati itu. Munnya kasalahan kita lihatakannya aja sejati lah ngarannya. Ha? Kada sejati ngarannya kita. Nggih. Nang rajin aku bagaya-gaya tah, kita ni batuk-batuk nang serius, padahal kan itu batuk pemanis saja. Kan kada kawal sejati ngarannya, mun dasar kawal sejati, itu ini bahaya ini. Ikam kada boleh makan gula lagi. Misalnya itu ini. Padahal kita gula tu hobi. Padahal inya ada sabujur-bujur itu. Nah, ini kan ngarannya rahmat Allah Ta'ala. Jadi di antara nikmat Allah Ta'ala yang paling ganal kepada kita manusia, yaitu kita diberikan Allah seikung yang memimpin kita. Artinya memimpin itu menuduhakan si hijab kita tadi, si antara kita lawan Tuhan, si halangannya ini, si nafsu napa? Amarah. Amun kitab aja dibaca, sudah berataan urang madahkan, urang alim kada bisa sampai ke Allah, urang paibadat kada kawa sampai ke Allah, kacawali nang ada gurunya. Guru ini nang sudah sampai lawan Tuhan. Macam apa? Nah, anulah kita baramian satumat lah. Kita handak ke Makkah. Nang tukang bawa, maaflah, aku kada menyinggung apa-apa kada. Aku misalnya balum bisa ke Makkah, mintu ja sudah bisa kira-kira menyinggung urang. Aku balum bisa ke Makkah, ke Surabaya pun balum bisa. Tapi aku ni sanggup membawai urang banyak ke Makkah. Lurung ke Surabaya aja kada tahu. Ya kan? Kecuali urang nang sudah sampai, rancak bulik-bulik, kawa inya babawaan. Siapa urangnya? Kita kada tahu. Allah nang tahu. Sebab itu wali sama lawan Allah Ta'ala, sama tia samarnya, ngalihnya ditangguh. Kecuali Allah nang mengatakan, nang ini nih, nang wali unda ini, nang tuhuk bulang balik di hadrat unda, nang tahu banar macam-macam adab, adab lawan unda, adab lawan makhluk, adab lawan Allah. Nah, nyawa hanya bisa membaca aja, hablum minallah, hablum minannas, adab lawan Allah, adab lawan manusia. Malah ada madahkan di situ artinya napa jar? Tali goni. Tali goni lawan Allah, tali goni lawan makhluk. Macam di mana tali goni Allah Ta'ala? Hablun itu pang tali. Artinya hubungan lawan Allah, hubungan lawan makhluk. Nyambat aja kita, anu akun ini nyambat aja. Nah, apa ninya kawa mun kadada tang ada guru, guru madahkan nang kaya ini adab lawan Allah, kaya ini adab lawan makhluk. Pabila nyawa tasalah adab lawan makhluk nitu, ujar Tuhan, unda garing. Nah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nah, apa lagi? Han, untung banar kalu lah. Mun itu tadi. Jakanya kita pang misalnya ada sudah nang dijadiakan Tuhan guru, lalu kita handak baguru lawan sidin, imbahnya ditagur sidin, lalu menceleng mata aja, artinya marah, manganggap ada cucuk telah. Nah, itu tadi. Apalagi jadi ambil berkat nih, mudah-mudahan habis nah. Nang amarah-amarah nah, mudahan habis nih. Tahu ya ka baniat leh, sumbahyang kanapa, kanapa, kanapa ka ibadah nih. Baniat misalnya, sah jaku baibadat lillahi ta'ala lah. Tapi lillahi ta'ala tu ada batafsir lillahi ta'ala supaya diampuni Allah Ta'ala. Boleh aja kan? Kan kita ini disuruh lillahi ta'ala. Lalu maksud lillahi ta'ala itu misalnya sekira diampuni Allah, boleh ja lah. Apa supaya diridhoi Tuhan, boleh jua. Ya lah. Nah, supaya diampuni Tuhan aja misalnya kan salah jua kalo. Artinya mengaku tah, ya kalo, si Ammarah ini nah mengaku sah jaku sembahyang macam-macam, ya kalo tah, supaya Ammarah ini hancurnya. Hancurnya Ammarah ini. Ada ja kena sababnya, ada Tuhan mulakan, ada guru, ya kalo lah. Nah, itu tadi sababnya tadi. Napa lagi jar sidin? Fahtida'uhum ilaihi wa usuluhum ila ma'rifatihi. Ha? Ila ma'rifatihim kah? Amrun asir. Yuta'ajjabu minhu. Artinya itu berat urusannya. Ngalih banar lamun kita handak tahu di urang wali itu ngalih. Lamunnya tahu, itu dasar istimewa. Habis, fa idza hasala dzalika li ahadin kana minhatan azimatan wa minnatan jasimatan yashkuruhu alaiha. Nah, andai kata dibari Tuhan itu, nang kita ini tahu di wali, tahu di wali melihat anunya, anunya napanya tah, anunya, ya, kayak anu apa nggih, cirinya. Itu sudah minhatan azimah. Minhah itu artinya pambarian nang luar biasa. Arti minhah itu pemberian nang tidak ada sabab. Wa minnatan sama aja arti minnah itu nang kadada sabab dipinta. Lamun kita meminta lalu dibari, kata-katanya atoya. Kalau minhah lawan minnah nang kita kada meminta tah. Misalnya awak kita nih, adalah kita meminta, "Ya Allah, adaakan awak ulun," adalah minta, awaknya aja belum ada. Lalu diadakannya, itulah kata-kata minhah lawan apa? Lawan si minnah tadi. Itu julak alim karena sini kalau anu masalah nanti apa guru semen dah. Nah, itu sudah artinya berapa syukurnya kita. Yashkuruhu alaiha, yashkuru fi'il mudhari, nang handaknya senantiasa kita itu berterima kasih, nah, kepada Allah. Nah, kadzalikal waliyyu mustatirun. Nah, demikian jua pulang wali itu tersembunyi inya. Tersembunyi. Nah, bikatsaifid dawahir, dengan pakarjaan luarnya nang seperti tutupan nang kandal. Ngalih di dalamnya kita handak tahu kandal mana pang. Minas sanai'il khasisah, ya kah? Daripada misalnya usahaan, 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 usahaan. Nah, wa ma yata'atahu, dan daripada gawiannya nang digawinya min ma'kulin, makan, ya kah? Nah, makan, makan jua sidin. Mun kita handak menangguh, wali itu kasih makanan, wah, luput sudah. Luput. Wa masyrubin, ya kah, minuman. Hah? Wa ghairihima, lain-lainnya lagi. Nah, inilah kita kada kawa tahu lawan wali tadi, kada tahu. Kada tahu kita. Lamun Allah nang manahuakan, hanyar kita tahu. Nah, itu adalah anugerah nang paling luar biasa tuh. Labih daripada harta, labih daripada pangkat, labih daripada macam-macam kalau sudah dituduhakan nang ini. Nah, nang balum dituduhakan nih, kasihan ai inya. Kasihan ai. Nang balum dituduhakan nih, kasihan ai. Tapi itu kan urusan Allah jua pang. Ya kah, nang manahuakan, nang itu semuanya. Jadi kada disangkali jua, nang kada tahu kada disangkali jua. Nah, itu. Cuma nang dikhawatirakan, nang kada tahu ini kalau pina. Nah, itu tadi pang. Tapi itu tadi pang. Iya, jar Abah Muni. Tolong nih, jangan ada wani jar. Cari orang Musia, sorong napa? Musia Abah Muni ada kalau kisahkan nang ngaran Guru Semen Malangkang, Guru Semen Komplek Malangkang, Guru Bangil ngintu jua. Nya kisahnya mintu lah. Datang jarah, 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 jarah. Ini kan ada urusan guring nih, Nek. Kada urusan guring nih motor nah. Abah Muni ini supirnya. Ahmad Marzuki mati sana supirnya jua. Nah, ya, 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 kada ada kisah. Ziarah macam-macam eh. Sampai di Solo barabahan eh. Di luar rumah Haji Saat. Sudah arwah jua. Jadi barabah-rabah kupi ada. Sunyi nih, uyuhan berataan. Kanapa Guru Bangil ini? Mesam. Sambil barabah aja mesam. Ujar Guru Bangil, "Muni," ya. Inya marina nih, tapi biasa aja Muni, Muni biasa aja tah. "Muni, napa Muhammad?" jar. Biasa aja. Anu, kemanakan? Anu, dongeng pang Muni jar. Dongeng itu bakisah-kisah kalau salah lubuk bangun aja. Padahal uyuh banar kalau supir nah, manahakan itu bangun ini. Nah, kisah aja Muni. Jadi nang ini sambil menguap-nguap barabahan nah. Julak itu jua. Julak tahu, sasama tahu aja ikam sidin, masih sidin anu ngetek, sidin kalau nah bajang uyuh. Abah Muni lu berdiri, anu bapak anu ya, mau duduk imong ya. Kalau jar Abah Muni, wali itu bagi ampat. Nah, ada wali nang inya tahu dirinya wali, urang kada tahu. Sebuting. Ada wali nang urang tahu, nah ini wali, sidin kada tahu, kada merasa. Wah. Ada nang wali, sidin tahu diri sidin wali, urang tahu jua. Tiga. Ada nang urang kada tahu, sidin kada merasa jua. Ampat. Nah, itu. Nah, jadi jar Abah Muni, apabila sidin tahu aku wali, kita tahu jua, nyaman banar baurusan. Nyaman baurusan, kawa batatakunan, apa itu, ini sama tahu. Nini tahu, nini wali, nini tahu jua di dirinya wali, lalu raminya bakasih sayangan. Sama tahu. Sudah. Nang kadua, sidin tahu diri sidin wali, urang kada tahu. Itu pang tadi nang Allah Ta'ala garing tadi ya. Urang macam-macam, macam-macam, sidin nang garing. Nah itu, nya urang kada tahu. Di sidin nang garing. Dua. Nang katiga, sidin kada tahu nang sidin wali, urang tahu, urang baati-ati. Mbahnya ada kantut sidin aja paribasanya, kada waninya lagi sudah. Apalagi sidinnya nang baikung. Nah, kan salamat jua. Kan tujuannya salamat. Nah, nang ini jar Abah Muni nah. Dengaran Guru Saman ikam. Ada aku kada anu Guru Samannya katuju jar kena. Artinya kisah ini tuha sudah, Guru Saman ini tuha balum bisa mendangar. Kisah ini ada guru bangil kan. Mesang kayak ada Guru Saman, Guru Saman komplek Muni, Muni jar. Inya basapupu tah? Kalau Guru Saman komplek tah basapupu. Abah Muni, Muni, Muni jar sudah. Ada Haji Saat nih, iya aja pang nih, jar Haji Saat nih di rumahnya. Sudah. Nang keempat ini jar Muni. Nah, aku ingat banar ya kalau urang hadis banar. Nah, Abah Muni. Sudah keempat itu nah. Ya. Kupiah apa pacul? Nang keempat ni sidin kada tahu diri sidin wali. Urang kada tahu jua. Jadi urang macam-macam gawian, sidin menyariki. Dah hancur am sealaman. Yang Muni, iya am, sorong nah kada wani sarik lawan di urang. Musia sorong wali, kasihan urang. Lalu Guru Saman mangalangkang, habis banyak mangalangkang. Habis bangunan pas sesurungan datang makan nasi. Nah, habis napa dah? Ada urang handak basaruan datang pulang, lalu ditawari makan jua. Mbah itu hanyar saruanan pulang kita, jar urangnya. Mendangar anu malaikat arwah Abah Muni. Arwah, jadi jar ujar anu, ujar Guru Bangil, di mana Muni pakoleh nyawa kisah nini? Lo menangis. Mbahnya ditakuni tu, di mana Muni pakoleh nyawa kisahnya? Lo menangis ya. Mbah menangis tu. Mandam aja. Nah. Abah madahakan, tapi sambil anu, sambil rawan aja. Nah, jadi jar Guru Bangil, nang disambatnya Abah tu Habib Alwi. Habib Alwi bin Muhammad Al-Haddad, nang makomnya di Bogor. Sabab nintu kisah nang rawan ini lah, nah, Abah Muni. Dikiaui habib-habib nang tuha-tuha, nang wali-wali, nang harat-harat. Bapasangan pakaian semunyaan anu komplit. Dikiau Abah Muni. Ujar Habib Alwi, saksikan kamu semua bahwa Asmuni Banjar anak saya dunia akhirat. Al-Fatihah. Nah, itu tah, itu tah. Jadi sidin pabilanya taganang nini, kaganangan pender nini, anu rawan sidin, rawan. Artinya Habib Alwi minta saksiakan lawan nang lain bahwa nini anak manusia. Matinya Abah Muni tahu kah? Hari Jumahat, rahatan di tikar sumbahyangan. Tuntung sumbahyang subuh, tuntung sumbahyang subuh, burit kita sumbahyangan. Anu si anu apa ngarannya, anu nang pembantu di rumah mulahkan kupi biasa tah. Sekali di anu habis sudah. Tuntung sumbahyang, adalah tertinggal sumbahyang. Nah, itu. Jadi rupanya Abah Muni itu dibukaakan, ya kalau lah, artinya khususiat Habib Alwi, dibukakan khususiat Habib Alwi. Alhamdulillah. Jadi kita jangan melihati luarnya apanya wali-wali itu tadi, pahamlah? Artinya nang boh, mun jakanya wali kada makan jar, jakanya wali kada guring, kada minum, jangan. Jangan. Nah, malah kita minta lawan Tuhan, "Ya Allah, ulun minta bukaakan lawan pian, ya kah, guru ulun nang manuduhakan ulun bujur-bujur, nang mahancur mamatii ammarah ulun ini tadi." Nah, minta mati ammarah ini tadi. Untung ada apa lagi? Fayakunul ihtida ilaihi wal usul ila ma'rifati amran asirun yuta'ajjabu min fa idza hasala li kulli ahadin kana minhatan azimatan, minhatan azimatan. Kaya itu jua. Yashkuru alaiha, artinya wajib syukur jua. Walhasil, annal usul ila ma'rifatillahi ta'ala al-khassati inayatun minallahi ta'ala. Bahwasanya kita dibukakan hijab itu tadi adalah sudah inayah. Inayah itu Allah nang mamalihara. Allah mamalihara. Jakanya kada dipalihara, kada. Dan hikmahnya pulang, si ampun diri tapalihara, urang nang mangawani pun umpat tapalihara jua. Inayah tadi pang sudah, inayah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. La bitalabin wala bisababin. La bitalabin wala bisababin. Nah, inya sabab kada mambari bakas jua, ya kada? Dasar Allah mambukakan. Wa kadzalikal wali, nang kaitu jua lamun kita ne tahu di wali, itu kada kawa diusahi macam-macam, memang Allah nang mambukakan sudah kauntungan bagi kita. Keuntungan bagi kita. Lamun kita ni mamadahkan ka urang lain lah, nini wali, balum tentu urang tu paham, percaya. Sabab lamun kada dasar memang kadada rezekinya, lamun rezekinya ada, kita kada usah mamadahkan, inya sudah napa. Tapi lamun rezekinya kita padahkan urang tu wali, berata nang mendangar nini 100% percaya. Kadada ragu-ragu, kadada lagi kalau pang unda meceknya, unda mecek, kadada lagi. Lamun dasar rezekinya, mun dasar rezekinya kah? Nah, dasar rezekinya. Mun dasar kada rezekinya, kada kawa. Tapi itu kan urusan Tuhan pang itulah. Itu urusan Tuhan, artinya kada anu, urusan Tuhan itu. Ada aja hikmahnya, ada aja rahasianya. Nah, ikam tahulah, lamun lah, lau kusyifa an nuril arsy, ya kah? La ubida min ghairillah. Fa kaifa bil mu'minil muti'i. Secara ringkas saja, jikalau hakikatnya wali nitu nah dibukaakan Tuhan lawan alam semesta ini, niscaya urang kada menyambah Tuhan lagi, wali nini ja nang disambah sudah. Daripada ganalnya ini tu. Lalu ada nang dibukaakan, maksudnya menyambah tu mencintai, mencintai. Artinya Allah dicintai jua, nang ini dicintai jua. Paham lah? Ini dicintai jua. Nah, hikmatnya maksudnya dibukakan Allah Ta'ala, sudah untungnya itu. Pokoknya apabila sudah dipadahkan minnah azimah, minnah jasimah, kada kawa lagi, habis sudah kata-kata itu. Artinya sudah andaru nang kada kawa dibaca lagi. Nah, lamun dibukaakan, munnya kada dibukaakan, kada ai, inya rasa asa kada papa ai, asa kada papa ai. Rasa kada papa ai. Ayam ta misalnya lah, disurungi intan, kada papa ai inya. Tapi kalau nusia, biar kada disurungi, handak lawan intan itu, inya tahu. Kan itu perbedaan antara urang nang ditahuakan lawan nang balum tahu. Tapi andai kata manusia jua nang kada tahu di intan, ada kalo manusia kada tahu di intan? Tampaiakan kada inya. Ada nang nuduhkan itu intan, langsung inya urangnya polos, baripadakan itu intan, langsung percaya. Nah, itu dasar rezekinya jua. Dasar rezekinya jua sudah. Allah jua maatur kaya itu. Nah, keuntungannya ini nah. Nah, mudah-mudahan ja lah. Mudah-mudahan ja. Mudah-mudahan ja, mudah-mudahan. Nah, apalagi jar sidin. Bal ma'rifatul wali as'abu, malahan lamun kita handak tahu di wali lebih sulit daripada mengetahui Allah. Handak mengenal wali terlebih sulit daripada kita mengenal Allah. Di mana? Nah, li'annahu ta'ala, karena Allah Subhanahu wa ta'ala ma'rufun bi kamalih wa jamalih. Itu sudah dikenal siapa aja nang sidin itu urangnya sempurna dan urangnya elok. Semunyaan sudah urang tahu nitu nang baiman nih. Adapun wal waliya, li'annal waliya, ya kan? Atau kepada hu, bisa lah. Li'annahu. Ya lah? Nah, atau wal waliyu bahasa aja. Mitsluka, wali ini sami mawon lawan ikam jua. Ai dimapa kita handak tahu? Sifat hayat dulu. Guring-guring jua, makan-makan jua. Allah punya sifat hayat. Malah tahulah, mun dalilnya bagaya liwar pada kita, bagayanya bisa tasdik, harus ada dalil lagi ya. Rami lagi banar. Dalilnya Tuhan bersifat hayat. Apalagi Tuhan tajalli dengan nama Al-Basit. Macam apa? Kepada wali, ruhnya apabila Tuhan tajalli dengan zatnya nang basngaran Basit, wali itu, ya Allah, gembiranya malangkung tatawa luar biasa. Nah, jadi apabila urang ditahuakan Tuhan ini wali, lalu inya gembira banar, lalu lakas-lakas berdoa lawan Tuhan. Apabila wali rasa gembira banar, menunjukkan pertama, ulun minta ampun, ulun minta selamat. Nah, wujud ainul maujud nih. Satu. Nah, kedua, Tuhan itu. Sebab itu seakan-akan Tuhan nah, lakasin, lakasin menyelok kita, lakasin, mati kada kawa maulah. Seakan-akan ulahannya ada, tentu nang maulah itu. Quwwata illa billah. Alhamdulillah. Ya'kulu kama ta'kul, kama tashrab. Sama lawan ikam pintangan makannya, minumnya. Tapi pintangan artinya, artinya Allah makan di bawah kita. Siapa tahu lagi. Ya kalau tak, iwak kawa disapat. Kasih sayangnya, ya kalau lah. Nah, itu tadi. Manyalamatakan urang banyak, macam-macam itu tadi. Fa idza aradallahu ta'ala an ya'rifaka bi waliyin min awliya'ihi litantafi'a bihi, tawiya anka wujudal basyariyati wa asyhadaka wujuda khususiyatihi. Apabila Allah Subhanahu wa Ta'ala memang sudah mahandaki lawan kita supaya kita ini akan menjadi muridnya si wali itu, maka Allah Ta'ala mahilangakan sifat basyariahnya wali itu dan Allah manampaiakan lawan kita keistimewaannya wali itu. Nah, seperti kasyafnya, tahunya, melihatnya, merasanya, apa? Kita itu dibukakan Tuhan itu tadi. Lalu kita imung lawan inya percaya, lalu kita napa? Artinya apa, maasi apa jar inya itu, itulah kah? Nah, itu. Dan inya pun abi-abisan urang kada bakhil. Napa aja apabila habis padahakan Mas Lali. Nah, itu kekasih sayangannya itu pang, rahmaniyahnya itu tadi. Itu tadi. Nah, kita sudah badahuluan mahadang, tabuka lebar dada, imung, apa ada, cocok kada? Nah, inya ruhnya memang cocok. Jadi kadada lagi nang bingung, kadada. Kalau pang bingung kadada, apalagi mecek. Itu mecek tu nyata ragu-ragu babanaran. Mun bingung masih bagus. Kalau nang mecek itu memang sudah itu ingkar ngarannya. Ingkar ngarannya. Tapi hakikatnya memang dasar kada rezekinya jua. Ya kan? Dasar rezekinya dasar lalu mau tahu lagi ya. Untung. Walam yusil atau yuwasil ilaihim ay ya'rif bihim wa yajma' alaihim ila man arada yusil. Dan Allah kada mangumpulakan sarumah atawa sapa kalambu atawa samuak saliur jar urang bahari lawan wali, kecuali urang tu bakal jadi wali jua. Kaya apa aja dihanggusnya bakal karasan dihanggusnya asal jadi wali jua. Itulah sudah ciri-cirinya. Nah, itu tadi, ya kah? Nah, itu al-arwah junudun mujannadah itu senyaan tadi. Jadi keuntungan, ya kah? Ya kah? Sarumah, ya kalau sarumah. Nah, itu tadi. Kalau gagampangan, ya kah? Itu sudah tadi. Apa lagi? Nah, kenapa lagi? Alhamdulillah. Ya, mudah-mudahan kita barataan dibari Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, kalau artinya napa tadi, nafsu kita ammarah ni bukan tunduk lagi, mudahan hilang, hancur, lebur dengan berkat nabi-nabi, wali-wali, terutama wali-wali nang sudah kita katahui artinya khususiatnya. Mudah-mudahan kita tawassul dengan mereka pada Allah. Mudah-mudahan kita itu tadi nafsu ammarah nang menjadi hijab luar biasa kita nih, hancur mati lalunya. Faqtulu anfusakum. Dzalikum khairul lakum inda bari'ikum. Itu mudah-mudahan kada salah kalau berdoa, bertawassul, ya kalau kada salah. Insya Allah kabul. Kabul. Nabi memadahkan apabila 40, nah itu sikung. Kada tahu siapa sikung tu, iya tadi tak? Iya nang sikung tadi, iya tak? Nang orang nang disembunyiakan tadi, iya itu tak? Illa man arada an yusilahu ilaihi. Kalau secara nahunya, walam yusil Allah ilaihim ilal auliya. Ay lam ya'rif Allah bihim bil aulia wa yajma' Allah alaihim al aulia illa man, kecuali orang arada nang menghendaki ya Allah ayyusila Allah hu akan man ilaihi ilallah. Itu pang tadi, apabila sudah kita dibukakan anu khususiatnya wali, itu berarti kita napa? Sudah sama lawan kita tuh takumpul lawan Allah. Tapi Tuhan tetap laisa kamitslihi mukhalafah. Adakah lagi nang ganal daripada itu iman? Kita terdapat Nabi, kada kawa lagi. Nabi sudah wafat. Nabi nang mana ada? Mana? Wali masih banyak. Lalu dibukakan nyata. Napa lagi? Apa lagi ya? Apalagi mana dibukakan sudah tahu mana duitnya alhamdulillah, mana rumah alhamdulillah, ya kada? Napa lagi kita pada nang afala akunu abdan syakura. Iya nang lo tangah malam bangunan, baibadatan, ya kalo, makanan, minum barami-rami, ya kalo. Ya memang itu kan ada kisah lagi itu aja lagi. Barami-rami itu wa basyir ibad. Ya kalo lah, wa basyiril mu'minin. Ya kalo? Hah? Basyiru wala tu'assiru. Ya kalo? Basyiru wala tu'as. Ya kalo? Apa anu basyiru wala tunaffiru. Ya kalo lah? Basyiru wala, bergembira-gembira kamu. Jangan pina basedih-sedih. Ya kalo tah hadis Nabi kada? Ya kada? Ujar Sayyidina Ali pulang, rawwihul qulub, fa inna idza khalat amiyat. Kalau sudah urang nang nafsunya, ini nafsu ammarahnya. Kalau ammarahnya sudah hilang, kalau nafsu ammarahnya sudah hilang, ujar Sayyidina Ali, rawwihul qulub, anu bergembira aja lagi, bergembira, bergembira. Fa innaha, karena bahwasanya hati ini, idza ukriyat, lamun inya dibawa sedih, amiyat, picak lawan buta-butanya. Ini bagi orang nang nafsu ammarahnya sudah hilang. Ya kah? Bagi nafsu ammarah sudah hilang. Karena apabila ada ammarah, sedih itu menimbulkan putus asa. Karena ammarah ada. Sedih itu hasilnya putus asa. Karena ammarah ada. Ya kan? Ada ini sudah kada ada ammarahnya lagi. Dimapa hilang ammarahnya? Ammarah kada bisa hilang kecuali mendapat Tuhan. Nang ditakutani Tuhan aja. Banyak Tuhan datang, hancur ammarah. Nya lawan Tuhan aja takutan. Bangsa dilapari macam-macam, nya melawan aja. Tapi datang Tuhan takutannya. Kaya itu jua manyapah. Terdapat wali, mun kita nih masih ada ammarah lagi di hati. Datang wali, nang ngaran ini takutan banar. Takutan banar. Kada wani banar. Kuncup. Itu munnya masih ada ammarah. Nah, ini kena sekali, dua kali, sekali. Hilang itu, lalu rami banar, iya banar jadi urang satu. Nah, jadi satu. Itu memang Allah nang kaya itu jua, nang kakaya wali itu ditugasakan untuk mahancurakan amarah. Kakayanya tugas, padahal ya bisa jua pang dipadakan tugas lah. Artinya memang kaya itu Tuhan menjadikan wali untuk itu tadi. Artinya manfaatnya urang itu tadi, manfaatnya urang itu tadi. Alhamdulillah, alhamdulillah. Guru Semen tuh bahari. Ya kah? Ada nang tahu lawan sidin tuh. Sidin kada nuduhkan nang baik-baiknya, nang baik tuh sidin napa ada itu tuh bagus. Ini nyawa ini, ini, sidin. Maka lawan celeng-celengnya, lawan julur ilatnya. Jar sidin. Ingat kalo bahari anu Haji Muhammad mana? Kawannya kah? Haji Muhammad adalah. Ingat kalo bahari. Nah, itu. Sidin lah pabila suruh membaca kitab tu nah mauji. Ini nah jadi napa? Mubtada. Ini napa? Khobarnya. Apa arti mubtada? Syaratnya mubtada napa? Syaratnya khobar napa? Ini dalilnya napa? Di Alfiyah ini. Nah, di Jurumiyah pang. Ini di Sujur pang. Ini di Mughnil Labib pang. Sampai kita kada kawa lagi menjawab, hanyar sidin ampih. Mun masih kawa ja menjawab, sidin curung sidin keluar. Padahal Sujur kada belajar, Mughni kada belajar. Kita belajar Alfiyah kada apa jua. Pabila nyampak di sungai kada dapat ulun. Mengaku kah kada dapat? Nggih. Mengaku kah jahil? Mengaku. Jangan salah unda mun kada naik kelas gitu. Yo. Urang lawan wali. Wali ini kadanya panyarikan pang gara-gara katam. Urang gara-gara katam nitu urang kasasayangan. Ya kah? Nang kaya kita calon anak kasasayangan bisa maigut lawan anak, ya kalo. Tapi kan anak tadi pang kada paham, menangis ini, ya kalo. Nah, itu wali-wali itu gara-gara karena kaimungan hati lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu tadi, masya Allah, Guru Saman kaya itu. Nah, ujian pulang lah. Sidin kena. Masdar. Masdar ni mah datang gatal-gatal nih. Nah. Unda bisa makan manusia kah? Kanapa jadi takutan kan unda? Bisa makan manusia kah unda? Salah jua. Datang Muhammad bati-bati. Muhammad. Tiba-tiba. Bati-bati. Muhammad tahu sudah, Masdar tadi gatal-gatal tasalah. Lalu Muhammad nih senyum. Senyum. Ujar Guru Saman kenapa? Nyawa maraisani unda, bini-bini kah unda? Salah pulang. Itu urang ngarannya gara-gara kata. Jadi nang lain aja bapaham-paham lagi. Iya, kita itu aja. Tapi semuanya nah, Kai, Masdar, Guru Hudari, siapa merasakah? Berkat Guru Saman kawa membaca ki, ya lah. Kita rancak mengikrarkan di muntung. Artinya sidin bujur-bujur melajari ilmu alat sehingga kita kawa nih tahu ini membaca sarongonan kawa, alhamdulillah, ya kada. Tapi orangnya kaya itu gara-gara katam. Ujar Guru Saman Jalil, mak kada gara-gara kata pang, sangak, ujar Guru Saman Jalil. Sangak. Bangsa timbaku Samarang salah. Sangak jar. Jadi lamun nang sangak tu lamun kada urang nang katuju lawan timbaku, tidak hanya anunya, apa ini sangak. Guru Saman Jalil sangak di sini. Guru Saman Jalil sangak aja. Doakan mudahan tahan aja nah jar. Guru Saman Jalil mudahan tahan aja, mudahan tahan aja. Nah, ujar habar lah, urang tangah malam tamangaji lawan Guru Saman tu lah. Nya biasa sidin tu tuntung ibadatan dulu, guringan, tangah malam kena bangunan. Ujar habar, batatangisan anu dimamai sidin dulu. Dimamai sidin gini, jadi bilang nangis aja dulu tah. Tapi karena itu pulang, beramian pulang. Hanya itu, nya salama amarahnya masih ada, maka itulah caranya. Dipukul terus pukul. Nah, limbahnya sudah hilang amarahnya, amarah itu termasuk tadi nang cagar putus asa, amarah ngarannya. Itu kada boleh, itu kada boleh. Enggak, kalau orang aulia ilmu, paling gara-gara katam aja tadi. Gara-gara katam. Jadi kita kalau diberi Tuhan seorang wali, bergaul itu harus paham cara-caranya. Jangan kita itu sangkal, jangan mangkal, jangan bingung, jangan artinya napa, anu handak maisap rokok, teisap apinya, atau macam-macam, jangan, artinya jangan anu, bersyukur. Nang kada tahu pang, itu memang sudah rezekinya kada ada, kada perlu minta apa. Kada parlu napa. Lihati aja kena urang nang sudah bujujur pacaran, lihati nah kasugihannya kaya apa. Lihati dunianya, lihati, ya kah? Lapang hidupnya, akhiratnya sudahnya. Selamat. Hah? Intan kalau masih apa ngarannya, Bib? Apa, Bib, ngarannya tu nang baluman bakusuk tu naparnya? Bakulit, memang urang bingung. Main sudah mencelang neta, beh ya. Nah, iya kah? Ya kah? Marasa kenyaan apa? Untuk alhamdulillah bersyukur. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kena lamun Tuhan meizini lah. Mun Tuhan meizini aku bapandar kena lah. Tapi ini balum lagi nyata kawa. Alhamdulillah, aku ketahu lagi. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Itu pang tadi awal pender tadi Rasulullah ummi, takali hebat banar. Anu, gurunya Imam Ghazali ummi, hebat banar. Habib Muhammad Katapang Marina pian om, ummi, sakalinya kutub. Kan ada nang pina bisa malihat membaca kitab, ada. Sumbayang hajat aja, urang sumbayang hajat unjuk lawan seman kacamata. Jar Habib Muhammad Al Idrus, urang minta sumbayang hajat, unjuk lawan seman kacamata, baduit unda ja julak. Nya seman kacamata ya nenek, ada seman komplit lain, kada kacamata, baduit unda ja julak. Bah, sayangi banar ya anu. Anu, julak ni pintar jua pulang, babelang situ Bib ai. Bulik badudi. Manya ada nang pina handak badudi jua bulik, diceleng jua surang. Aku ni bisa jua ada mati marina kada jam makan kamanakan nah. Masih celengnya aku celeng jua. Joko. Jadi Habib Muhammad ni. Habib Muhammad ni. Sidin waktu itu kada basurban, waktu itu kopiah itu aja. Sidin kopiahnya, kopiahnya kada kaya ini pang, sidin. Baju kaus aja sidin. Waktu itu sidin kada nang babaju gamis, kada, joko saja sidin ba anu, ba apa, sidin kada bajam waktu itu. Kada bajam sidin. Sidin kada bagamis waktu itu. Lah. Nah, ya. Lah. Nah, Habib Muhammadnya kaya itu duduk. Dan ya kawas bakupiah. Nah, nah, itu Habib Muhammadnya lah. Itu Mister Habib Muhammad. Sakalinya, Habib, kalah jua ulun lawan julak. Paksa bulik. Assalamualaikum. Kalau kada hilap, Haji Makmun masih hidup, Haji Arsad masih hidup, Haji Salman mati. Di luar lain nunggu. Nah, pagawian badaduaan. Badaduaan ni gawian napa di situ? Sakalinya mintu aja nah. Nah, Gus Salman. Kita doakan badaduaan. Nah, sudah. Badaduaan aja kita doakan. Mbahnya sebab keluar dasar jar. Kada Haji Makmun, siapakah nang bucap dah? Dasar guru jar. Jar julak. Kalau badapat Arab, kada lagu Arab jua. Artinya dipaksa nah. Kada lagu Arab jua. Nah, itu. Nah, itu tuh kisah anu Habib Muhammad, Allah ya, mudahan berkat wali-wali nang kita ini percaya banar aja tapi kada melihat, atau nang sudah kita lihat masakali Allah Subhanahu wa Ta'ala nah, nang kasih sayang, mudah-mudahan menghancur melebur nafsu amarah kita, sehingga nafsu amarah kita itu nang kaya bukan mati lagi, mampus. Ha, mampus sekali, hancur mudah-mudahan itu tadi. Sebab nang ini nang kita takutanakan banar ini, nang mahalangi kita ini kena, nang kada melihat lawan itu, kada melihat lawan ini. Mudah-mudahan amarah lah, nang amarahnya mudah-mudahan. Maaf aja lah, ini kada apa-apa aja. Sepaluh anu tahu ya kaya ini sudah. Ini kaya ini sudah. Nah, ya, mirip lawan arwah Kai Tabrani tu ja. Arwah Kai Tabrani, sidin mintu-mintu ja lah. Wa khairu raziqin, wa khairu raziqin, Allah raziqin, Allah raziqin. Ah, Kai Tabrani, Allah raziqin. Kalinya mbahnya mati, uma kada mayu kompleknya. Kurang melawat. Ya, siapa tahu. Allah raziqin, Allah raziqin, sidin. Apalagi jar sidin itu ilahi. Kenapa jar? Nomor 3, nomor 3 lah. Ayu saru ilahi, napa pulang? Puan? Nah, itu ilahi dalika, dalika keterangannya. Li'annahum, karena wali-wali itu ahbabuhu, urang nang paling dikasihi. Paling. Kadada lagi, adalah labih pada itu. Paling. Nah, apabila paling dikasihi itu lalu ditukupiakan banar. Kada mau menampaiakan kecuali urang nang cagar jadi bubuhannya jua. Ham, barapa untung, barapa untung. Munnya dasar kada bubuhannya, iya nang mamadahakan gagilaan. Nabi Muhammad dipadahakannya majnun. Nabi Muhammad, Rasulullah, rahmatan alamin, kada pernah nyakiti urang, macam-macam, bahkan wujudnya alam karena sidin, sabab nur sidin. Abu Jahal mamadahakan majnun, seher. Han, kana seher. Dipadahakannya Rasulullah kana seher. Wa ma sahibuka bimajnun. Han, inya urang kada tahu. Inya urang ni matanya mata biasa. Itu pang memang rezekinya jua kaya itu sudah. Napa akhirnya Abu Jahal matinya kafir. Ham, urang nang maingkarakan wali tadi katulahannya kafir. Artinya maingkarakan. Nah, ada Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu dan nang lain-lainnya, apalagi Sayyidina Ali. Nah, masih lagi percaya banar, sadaqta, sadaqta, sadaqta. Sayyidina Ali mulai lagi halus kada mau menyusu lawan uma. Nang disusunya, nang dianunya ilat Rasulullah, kada pernah kafir. Kada pernah, matinya karramallahu wajhah. Karramallahu wajhah. Minta kalo? Nah, apalagi percaya, nang percaya. Nah, percaya. Ada kalo kisah di dalam kitab waktu nang Nabi bakisah Isra Mi'raj. Ya kalo, bakisah. Lalu ada nang madustaakan, ada nang maambung kupiah macam-macam kalo. Ada nang sikung datang, "Muhammad." Napa? Nya Muhammad aja kalinya ada Rasulullah, urang kada percaya. Nah, kaya ini urang nang kada percaya lawan wali nih lah, misalnya lah, Muhammad jar. Kalu pang artinya busuk nyambat kada ada jua, apalagi Sayyid Habib, anggapnya biasa aja. Udah. Anu nyawa, ham banyawa aja. Kalu pang baikam tapatut tu, kalu baikam sedikit. Nyawa, napa tadi kisah malam tadi? Oh, aku dinaikakan Tuhan ka langit. Anu mulai di anu, ke Baitul Maqdis, lalu naik ke langit, lalu bulik. Malam tadi ja bulik lah. Naik ke langit lah. Angkat pang batis sebelah. Lalu maangkatnya Nabi, kasihan Nabi. Nabi mah kasihan. Jaka kita malihat tu adalah nang itu asa menangis ya kita. Mau aja kasihan maangkat batis. Angkat pang sebelahnya jar, artinya kaduanya kada kawa jar Nabi. Artinya gugur. Nyawa di sini ja maangkat batis kaduanya sakada kawa. Babunyi naik ke atas langit. Heh, andut. Artinya dusta. Mintu ujar Rasulullah, kalu handak minta jawab, jawabannya lawan Ali. Sayyidina Ali di luar, di luar masjid. Mbahnya anu, Li. Napa? Sayyidina Ali Asadullah. Asadullah Ghalib, urang wah. Asadullah Ghalib tajalli jalal Tuhan. Nya apabila Tuhan tajalli jalal lawan wali, sengak. Kena ada tajalli nang jamal. Ya Allah, no, cium pagut paluk. Betul lagi itu jamal. Jadi kita harus tahu jua ini hal napa rahatan jamal. Ini rahatan jalal. Mun tidak rahatan jamal, kita katuju manya jalal tadi, kita takatut-kantut, tababera, anu bukah, artinya kada wani. Lah, rugi kita, ya kalo? Rugi. Sudah ya. Jar Sayyidina Ali, napa? Itu kawalnya Muhammad berdusta. Mapadah naik ke atas langit, unda uji angkat batis sebelah, kawa, lalu sebelahnya kada kawa. Ham di sini aja kada kawa, ke atas langit tinggian itu. Kada kawa jawab pulang, jarnya jawaban nyawa. Ujar Sayyidina Ali, jawabannya lawan unda kah? Pedang. Urang kafir. Tak, panggal gulunya. Ujar Sayyidina Ali, jawabul mu'anid hakadha. Kalu urang nang kada percaya, jawabannya nang kaya nia teh. Percaya banar Sayyidina Ali mulai lagi halusnya, kada lapar, kada mau menyusu kecuali lawan Rasulullah. Untungnya urang bahari ilat Rasulullah dikunyut. Han, berkatnya Sayyidina Ali. Sedikit lagi mudahan Tuhan meredoi. Nya mudahan Tuhan meredoi. Niat tadi berataan bagus aja kalau adanya nang kaka ini nah, mudahan anu ammarah kita nih habis hancurnya. Artinya lillahi ta'alanya, tapi bermakna lillahi ta'ala supaya Allah Ta'ala menghancurkan ammarah. Itu lillahi ta'alanya tah. Apalagi jar sidin tadi, ana itu, fayagharu alaihim ayyajma'a alaihim ghaira ahbabihi. Allah Ta'ala sangat, mun bahasa kita ya ghar lah, tapi bahasa kita paling penyemburu, paling panamburuan. Lawan wali-walinya itu Allah Ta'ala manemburu banar. Timburu kan manemburu. Nah itu. Manemburu banar. Nah, panimburu banar Allah Ta'ala. Kada mau manampaiakan walinya kapada urang. Kacawali urang nitu nang dasar bubuhan Allah Ta'ala jua tu aja. Hanyar ditampaiakannya. Munnya kada bubuhannya kada manampaiakannya. Manimburu banar, kecuali mahramnya ya kanu tah. Nah, jadi sifat aulia itu pun seperti Tuhan manimburu banar. Kalu inya talah bisi murid, kada mau banar melihat murid tu ada sedikit debu. Debu sedikit jua pulang, inya tu heur, kecuali hilang ini. Itu ngarannya manimburu. Artinya kabangatan sayang. Itu salah satu daripada cirinya wali. Salah satu daripada cirinya wali. Nah, tahu lagi, nah, kada kawa lagi ya. Nun mati betemu ta. Ikhfa. Nah, jadi urang nang itu adalah lagi sabar, kalu pang sabar-sabar aja, kada ada lagi, syukur aja, itu aja lagi, sebab wajibannya cuma syukur, syukur aja. Nah, syukur aja. Alhamdulillah. Wali itu kena bakurubut siapa? Barukut nabi inya. Ya kalo? Ya kalo? Nah, kuburnya kena lihati, bakurubut lawan siapa? Nah, batatai siapa? Sabubuhan inya jua. Ya kah? Tuhan kena nang maaturakan ta, lalu ada diwasiatkan apa kena, nang mesti takumpul. Ada dijanjikan apakah nya, anu sudah dasarnya handak kena untung kada mau rugi, dasarnya luput, amunnya kena kada mau. Nah, alhamdulillah. Alhamdulillah, mudah-mudahan berkat nang wali-wali kita ketahui atau nang balum tahu, kita percaya aja wali itu ada. Nah, mudah-mudahan artinya ammarah, ammarah, ammarah ini nih. Amunnya hilang ammarah nih, terbuka semuanya. Faqtulu anfusakum dzalikum khairun lakum inda bari'ikum. Napa lagi jar sidin? Wa hadza li ba'dil awliya wa humul musallikun. Faman arada an yusila. Inilah wali-wali nang dikumpulakan Allah lawan urang nang dinamakan wali musallik. Artinya majdzub nang diberi titel musallik, bukan salik. Tinggi, majdzub nang menjadi guru. Itu ngarannya, paham lah. Nah, itu. Nah, itu sudah. Jadi, faman arada an yusila ilaihi jama'ahu alaihim ala wajhi suhbah al-khassah. Apabila Tuhan kada sabujur-bujur handak manjadiakan manusia ini nah jadi wali jua, lalu dikurumbutakan Tuhan aja lawan wali nang majdzub, nang bujur-bujur mamimpin atas jalan basahabat liwar dari kantal, napa ngarannya? Inggih, nang suhbah khassah tu kadanya kantal lagi, tahu lagi ya sudah nang kaya jadi. Nah, itu karena urang nang wali ini lillahi ta'ala, nang dikarutakan inya lillahi, lamunnya balum lillahi ta'ala nang ini, mun balum lillahi ta'ala ini, pokoknya garing tu sidin. Garing tu sidin. Kecuali lillahi ta'ala jua, hanyar inya nyaman. Ha? Jadi, itu aja lagi, handak manggaringakan sidin kah, handak kada lah. Sidin lillahi ta'ala, kita kada. Sidin sayang supaya lillah jua nih, supaya lillah jua. Garing sidin. Mun handak masihatakan sidin, jangan lagi kada lillah, lillah jua. Jadi sidin imung, bukan maimungakan urang Islam, urang baiman aja. Kenapa idkhalus surur fi qalbil mu'min? Maimungakan urang nang apa? Urang baiman biasa lebih daripada 60 tahun, ada nang satahun, macam-macam. Apalagi wali majdzub musallik. Ganti Rasulullah, lalu diimungakan, digambiraakan, nang kaya apa untungnya? Nah, itu tadi, ya kan? Tapi Tuhan jua pang ampun bagian itu tah, ya kalo? Nang mambagiakan itu tadi, nang percaya langsung, kada ragu-ragu, ya kah? Nang imungnya langsung, ya kalo lah? Nah, imungnya percayanya itu pun batingkat, tingkat kelasnya, apanya aja kita dapat derajatnya, ya kah? Persentasenya itu tadi. Ya, mudah-mudahan ya Allah Ta'ala membari lawan kita sebagaimana sidin membari lawan urang nang dikasihi sidin jua tah. Sebab kita jagarnya matian barataan, matian. Kita ini indah rugi, handak untung, nitu pang. Itu tadi. Nah, wa hum qismani, qismun yadhharu lil ammah wal khassah, qismun la yadhharu lil khassah. Nah, itu terbagi dua. Pertama, ada urang awam tahu dan urang nang alim pun tahu. Ada nang kada tahu urang awam, urang khas saja nang tahu, ada jua walinya tadi. Nah, ya, kalau jar Abah Munin nang ampat, nah, ya, kalau lah, ya, ini, nah. Nah, wa hunaka ibadun la yadhharu alaihim, la yuzhiru alaihim ahadan min khalqi hatta al-hafadhah. Ada wali nang kada ditahuakan Tuhan, malaikat kada tahu. Jibril amaan hafadhah napa nih? Inggih, Raqib Atid kah? Lawan hafadhah nang 20 malam, 20 siang menjaga tu, kada ditahuakan Tuhan. Uma, inya dasar kaya itu jua, mati ja ku tadi semunyaan Allah nang ampun bagian. Tapi malaikat itu kada maiktiraf, kada ingkar, kada maadakan gilaan, kada maadakan stres, kada maadakan stres, kada maadakan stres, kada maadakan karasukan, kada maadakan karasukan, kada maadakan keturunan, kada maadakan keturunan, kada maadakan artinya napa? Anu, sinjal utak, kada maadakan artinya napa? Saraf, kada maadakan saraf, kada maadakan, dasar bujur-bujur yakin ini wali urangnya. Lihati urangnya, umanya katuju, abahnya katuju, gawiannya anu basadakah pulang, katuju manyadakahi urang, kada bisa manyakiti hati urang. Kanapa dipadahakan urang nini katurunan? Kanapa dipadahakan urang nini anu saraf? Kanapa dipadahakan urang nini anu katulahan? Kanapa dipadahakan urang macam-macam? Ai, hati-hati, iman bisi sadikitannya hanyar hancur, rugi. Allahumma hfadz ummata Sayyidina Muhammad. Ya Allah, paliharaakan umat Nabi Muhammad supaya barataan baik sangka. Jangan katulahan lawan wali, jangan katulahan lawan wali semunyaannya. Nah, mudah-mudahan barataan terpelihara selamat, selamat, terutama ni nah, ni nah, anak Abdul Ghani ni nah. Mudahan selamat, mudahan selamat. Doakan, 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 doakan. Takutan banar, takutan banar. Kalau pina ada anu tabawa mati macam-macam. Tahu lagi Tuhan aja nang tahu. Aku mau padah takutan itu lawan ikam tuh muntungku aja jua. Tapi nang tahu Tuhan hatinya. Wa hunaka ibadun la yudhiru alaihim ahadan min khalqillah al-hafadhata wa yatawalla qabda arwahihim biyadi. Nah, sampai-sampai bipe urang ni matinya tah kada nang tahunya. Mati kada nang tahunya. Di tangah hutan kah, di gunung kah, pokoknya kadada nang mamandiinya, kadada nang mangapan, kadada nang menyembahyangkan, kadada nang menalkinkan, kecuali Allah semuanya nang mengurusnya. Artinya Tuhan tu daripada Tuhan itu manimburunya lawan walinya ini kada ditahuakan nang lain, kada urang lain kada boleh meurus. Itu aja mayatnya Allah aja langsung. Ha, lamun urang kada tahu tah, dah nitu ja urang diusir Tuhan macam-macam, kada ada nang melawatnya. Ai, apa bungul nah. Lihati dulu urangnya, sumbahyang kah, sumbahyang aja, puasa kah, bajakat kah, apa aja kada lah, kasih sayangnya pulang nah. Nyamuk aja kada wani mamatii. Nyamuk kada wani mamatii. Nah, tikus kada wani mamatii urangnya. Ha, ayam kada bisa menyembalih. Melihat aja apa tapi tahan hati. Urang aulia tu semunyaan arhamun nas bin nas. Paling kasih sayang. Arwah Kai Husin Kadri bisa bajalan lawan si Ijai saruanan. Nah, saruanan limbahnya pak bajalan mandak. Imbahnya mandak macul kacamata, babanyuan mata. Maambil ka apa? Ka sapu tangan. Kada wani nakuni, kada menakuni. Ada urang bawa lampu, ambil lampu sedikit. Ini Tuhan saksinya. Nah, kenapa jadi menangis ini? Tajajak siput Jepang. Padahal tajajak aja, tajajak aja lawan siput Jepang, tajajak aja. Kada menjajah. Daripada indahnya menyakiti siput. Wali paling kasih sayang. Kita ni membaca aja nang bunyi kasih sayang, kasih sayang, kasih sayang. Ah, gawiannya kaya apa? Nah. Nyamuk pulang ada, kalu pang bisa menyimbah kada, meniup pun kada, biar aja kita kan. Arwah Kai Tabrani, tahu Kai kan? Arwah Kai Tabrani. Ada yang kisahkan nih. Sidin tu rumah di balakang tu ada anu palantaraan kada baatap, tawingnya sudah hancuran jua. Pabila sudah handak guring, Bip ai, tapih nang ada dipacul, maambil kain nang cagar kita mati lagi, kada kalu urang mamandi urang mati kain napa ngarannya nang nipis tu, ha? Hah? Nah itu kain nipis. Jadi Bip ai, imbahnya sudah handak guring, anu prepen kada ada di bawah, di higa kada ada prepen, kada ada. Imbahnya barabah di situ, bakalumbun lawan kain itu. Nyamuk, ya Allah, ujar nyamuk. Nah, kanyang kita mahantam itap. Kita berani. Napa gawiannya? Tapi kada pas bujur pang, aku ni kan masih bagigi lagi. Sidin kada bagigi lagi. Nah, itu, itu. Nah, itu. Tapi urang tahu di situ sudah. Nya urang situ bubuhan nang tahu di wali jua. Nah, itu pang. Tahu di wali jua jadi tahu apa ya. Nih, jar urang. Nyamuk mengikuti nah. Atau siang pulang ambil kupiah, baju kaus kadang-kadang kada, jalan kena, nah, bawa lah. Allah rezeki, Allah rezeki, sampai muka toko urang, Allah rezeki, Allah rezeki. Yo, ini nang di zaman kita nang nyata tah sudah. Ya tak ada aja urang alim memadahkan Tabrani itu mangananak jar. Urangnya guru, aku kada nyambat kampungnya, ngaran gurunya apa, anu kulawarganya kada, kada boleh kita gibah. Madahkan anu Tabrani mangananak. Ujar Guru Saman, rasakan kena nang madah mangananak nitu nah, rasakan kena kaya apa matinya. Kada kawa dibaca, jahat matinya. Wali dipadahkan mangananak. Nah, jadi ya, jangan dipadahkan stres, jangan dipadahkan artinya apa, tekanan mental. Ada urang memang urang kasih sayangan, urang rahmat nang bujur-bujur, kanapa dipadahkan macam-macam? Di hati aja kada boleh, apalagi sampai taka muntung. Ya, ya kah? Ayo. Gawiannya sumbahyang urangnya, puasa, bajakat, bari makani urang, bari urang duit, kada manyakiti apa urang di urang. Kanapa dipadahakan majnun, dipadahakan karasukan, dipadahakan takana seher, takana macam-macam? Yo, amarah kita. Amarah kita tu munnya masih ada macam-macam, jahat sangka lawan wali, maingkarakan, bingung, hajin kena itu baris ka bawah, baris ka atas, macam-macam itu amarah kita nih ada, amarah ada, lalu macam-macam. Misalnya amarah tu macam-macam lagi, kada nang bujurnya lagi, hati kada bujur, muntung kada bujur, pikiran kada bujur, sangkaan pun kada bujur, kada manyadari nang sorong nih, ini nang amarah, nah, amarah jadi sampai ka ini gawian, kada nyadari tu. Coba kita kembali. Wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun. Allah nang tahu, kita kada tahu. Mun kita kada tahu, apa mamadahakan urang macam-macam, mamadahakan urang itu ini, kenapa kada urang kada tahu jua? Apa? Yo, bahayanya lah. Urang jahil aja gin, urang jahil pabila kadap kada wani manarusakan bajalan, mahadang lampu banyala, baikinya lampunya dulu hanyar manarusakan motor, urang jahil aja. Apalagi misalnya sudah ada pengetahuan, pendengaran macam-macam, kenapa jadi? Ya kan? Nah, itu tuh lihati urangnya aja kaya apa gawiannya, ya kalo lah. Artinya menyakiti urang ni kada bisa sama sekali. Bahkan lamun ada urang sakit, inya lebih lagi marah, merasakan sakitnya. Itu tadi. Hanya anu pang pas babnya ini nah, babnya nang artinya majdub musalik nih. Itu tadi. Apalagi jar sidin tadi. Nah, kasian leh, mun kita asa maras leh. Ini nah Allah aja nang maurus sarongonannya. Hatta hafadha wa yatawalla qabdha arwahihim biyadihi. Allah sendiri nang maurus napanya ruhnya itu. Wala yusallitu turab ala abdanihim. Dan kuburnya kadada. Kuburnya kadada. Karena Tuhan itu modelnya kada tega lamun urang itu di dalam tanah. Karena urang tu, mestinya urangnya jangan di tanah. Kalau di tanah tu malih masih di dalam tanah. Jadi itu urang tu langsung di Firdaus lawan jasadnya. Adalah nang masuk surga badahulu sebelum kiamat. Ya kan? Nah. Wala yusallitu turab ala abdanihim. Napa artinya? Nah, ada nang mamadahakan jar guruku, maksudnya tanah kada mamakan. Ada nang mamadahakan memang kadada di tanah. Mbah dimapa minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum nitu? Wa minha nukhrijukum ukhra. Ya kalo lah, itu secara umum. Secara umum bisa aja ada nang kada umum, nang khas dianukan nang kaya itu. Nah, itu tadi. Matinya pang jaka minta ampun lawan wali-wali nang berataan sama sekali, nah, ganti Rasulullah, baik nang kita tahu atau nang kada. Baminta lawan Allah berkat mereka, mudahan amarah kita habis sama sekali. Kakaya dibunuh amarah ini tadi kakayanya. Sehingga kita insya Allah selamat. Apa, rubbama atlaqa ala ghairi ma Allah subhanahu wa ta'ala. Ampun maaf, ampun maaf banar nah. Liwat 5:30. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma tahhir qulubana, Allahumma tahhir qulubana, Allahumma tahhir qulubana. Allahumma ij'alna minat tawwabin waj'alna minat tahirin. Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Wa la haula wa la quwwata illa billahil azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillah. Masya Allah la quwwata illa billah.